Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo Dili, iha Farol Dili, hodi nafatin relata ba ita-boot sira kona-ba serimónia presta omenajen husi instituisaun lubuk ida, hanesan horisehik husi instituisaun lubuk ida. No ohin daudaun tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e maioria husi estudantes, tantu husi estudante pré-sekundária to'o universidade sira. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ami sei halo entrevista ho estudante balun ne'ebé reprezenta husi Institute of Business, no mós universidade seluk, hafoin sira presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha rezidénsia Farol Dili. Loron di'ak ba ita-boot. Ya, loron di'ak. Ita-boot nia naran? Di'ak, ha'u naran kompletu Carvelino da Cruz. Pozisaun hanesan Senadu Jerál AIB. Ohin ita-boot hamutuk ho instituisaun AIB mai presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres, hanesan líder nasionál. Oinsá nu'udar jerasaun foun, sentimentu ita-boot nian oinsá? No ita-boot nia haree kona-ba figura saudozu Francisco Guterres mak ida oinsá? Di'ak, hanesan ohin ami reprezenta estudante sira hamutuk ho ami-nia reitór, Institute of Business AIB, mai halo presta omenajen ba saudozu doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Ami hanesan joven, hanesan estudante, sente ke triste, tanba lakon líder matenek ida, ne'ebé ke dezde iha libertasaun da pátria, luta maka'as hodi hetan ukun-an i até to'o ohin loron nafatin serve, maibé nia husik ona ami joven sira, fiar katak nia espíritu no nia ideia tomak nafatin horik ho ami, atu ami nafatin bá nafatin tuir eransa ne'ebé mak nia husik mai ami, atu kontinua kontribui ba rai ida-ne'e. Hanesan jerasaun foun, hanesan mós estudante, saida maka dever hanesan ita-nian atu kontinua kontribui ba prosesu dezenvolvimentu, liuliu líder sira luta ona ba liberta pátria. Oinsá kontribuisaun joven ka estudante sira-nian atu liberta povu husi kiak no mukit? Di'ak, hanesan estudante universitáriu no joven ba rai ida-ne'e, ami iha knaar importante, ne'ebé ke hanesan ami-nia grande erói, nia hanesan figura boot ida, ami presiza bá nafatin tuir ida-ne'e, i kontinua dixiplina, estuda nafatin, atu nia bele iha, bele kontribui nafatin ba iha prosesu dezenvolvimentu nasionál ida-ne'e. Iha kontribuisaun, kontribui ba estabilidade mós importante. Ya, sin, nafatin kontribui mós, tanba hanesan joven, ita nafatin kontribui ba pás, dame, no estabilidade iha ita-nia nasaun. Ne'ebé ke hanesan ita-nia erói hatudu mai ita. Obrigadu. Maluk sira, ami mós sei halo entrevista ho estudante husi universidade seluk, ida hafoin sira presta sira-nia omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Loron di'ak ba ita-boot. Di'ak, loron di'ak ba ita hotu. Ha'u ho naran kompletu André Barreto, reprezentante estudante husi Instituto São João de Brito, Kasait, no ha'u rasik nu'udar prezidente Senadu Estudantil iha Instituto São João de Brito, Kasait. Ohin mai presta omenajen ba saudozu. Ohin ami hamutuk ho estrutura institutu ne'e, hahú husi reitór ho ninia estrutura no membru, dosentes, no mós reprezentante estudante ami na'in-haat, hamutuk ho sira mai hato'o ami-nia omenajen ba ita-nia saudozu eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo. Saudozu hanesan líder nasionál ida ne'ebé fó kontribuisaun maka'as ba prosesu luta ba libertasaun nasionál, to'o ita-nia restaurasaun independénsia, kontinua fó apoiu ka dedika nia an tomak ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ita-boot nia haree figura Lú-Olo ida oinsá bainhira sei moris? Em primeiru, nu'udar jerasaun foun, sente triste tanba lakon figura di'ak ida ne'ebé sakrifika nia an iha tempu luta nian, no mós nia kontinua nafatin hala'o ninia dedikasaun iha prosesu dezenvolvimentu nian. No Husi ida-ne'e líder ne'e, husi ha'u-nia perspetiva, haree líder ne'ebé úniku. Tanba líder ne'ebé la kolen atu servisu, maski iha nia sakrifika tiha ona nia an iha funu nia laran, maibé nia la para de'it iha ne'e, maibé nia kontinua nafatin, luta nafatin ba dezenvolvimentu. Entaun, ho ida-ne'e, nu'udar jerasaun foun sente orgullu haree figura di'ak ida-ne'e no momentu ida-ne'e sente triste tanba lakon ona ema di'ak ida iha ita-nia leet. Jerasaun foun sira presiza banati tuir ezemplu, liuliu líder ka erói sira ne'ebé daudaun ne'e husik ona mundu. Di'ak, jerasaun tuan sira ka ita-nia luta-na'in sira sakrifika ona sira-nia an lubuk ida mak hetan ona ukun-an. Entaun ita ninia jerasaun foun sira, ita ninia parte, liuliu ami estudante sira. Entaun buat ne'ebé hakarak atu luta mak luta ba dezenvolvimentu. Entaun la'ós dezenvolvimentu ita ko'alia de'it ba buat ne'ebé boot, maibé liuhusi ita ninia kontribuisaun liuhusi atividade ki'ik sira halo mudansa iha sosiedade, mudansa iha eskola, hodi sira-ne'e hotu hola parte iha luta ba dezenvolvimentu. Kontribuisaun ba estabilidade mós importante. Sin. Entaun, ita nu'udar jerasaun foun, banati ezemplu husi ita-nia líder rezisténsia sira. Entaun, buat ne'ebé sira hatudu hela mak sira maski iha situasaun ne'ebé difisil, maibé sira kolabora ba malu no sira bele ultrapasa duni situasaun ida-ne'e. Entaun jerasaun foun sira buat ne'ebé ita atu hakarak kontribui ba dezenvolvimentu Timor nian, mak hanesan balu ohin ha'u sita ona, maibé atu di'ak liután ne'e mak ita moris iha pás, kria pás, hakmatek iha sosiedade, iha ita-nia aldeia, iha fatin ne'ebé ita bá, ita kria pás, ida-ne'e mós hola parte iha dezenvolvimentu. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka estudante sira-nia lian hafoin sira presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha ninia rezidénsia iha Farol, Dili. Maluk sira, ami nafatin mantein iha kanál Facebook no mós YouTube Ajénsia Tatoli nian, hodi hetan informasaun atualizadu sira seluk iha oras sira tuirmai. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.